Kamanya kubwata riria guchigosoborera akanyore ngitieri ngana ni ere borere ego itwa egakwa kayakwa egasoka akwa ngoma ngitwa yasogeti para tokachikonyumore petrol agetinsa isa tindime epagota ande yaso agotumekero yako bono korwagu no twasoete ko ntoche tuchikase nyenjese kare ngitie bono yaso akobota etwanyirwane timbaka ngechinsa isano na mochi yabo kabisa asira korwe kero jwe siro mama ndi yabo sambi ingo chiba samba korre ga smuta ete muense Ngarana buya maswali ay moko boli mbuya na rondu deire goy matanje tini daktari mayana mandino bambi ngoka yemere mayana no yo kuhakikisha usalama asa abantu bali moyo baka bakwete baka na properties keno daliba wana njenga na roro ne liyo kolenda ngana kicha kibuna asirete torone kyako ene buya igendo kende kyakabera abatigarete moyo na eno motoke mulendire buya na eno mumenye buya bono munyageta liyo ya kera isaransa ne family igate abanga ata keteru 100 ne family ya toka igebu ata siringeru 20 ige gabu nero yechi basi chikoro ku 80,000 doi wana ine buya bone family ya mana koboliga kakyo mugambi tware meirwe na inde momanyete oboremeru gweto muna bongana nga abanda mwesi pimora mwanje masoye mebuko ya ino mubakonye ko batotereria esemba ikirana no munyagetaria abakonye after obogima bwo mondo kule gotora after kokonya bari moyo bana digamba eresa iga na botora iko moyo atortere family lakini yadageka yo moyo muraisa koigwaro mondo ndo kule niswali diana goja semole ne kibese chejire chinyinga kwetani mondo ndogo omorero bago ako ajano tegarana Afande keiriyo akwana ni matwasi ngendo kende so anjanga tegarana mada ne banga gendo kende ke ko sali kinse talibo ne to kanga gendo kere bara sali kinse so gendo kero ronek munyageta mwamarore nero munyageta ntayari wewe wale chinda ano daga mare tengo mobekero munu oime enate baiga munyageta nero yo emere marta yari ko yakora lakini kibesa njiko tendo gye so gendo kero ro to kole merania e family ye bange ekole garameyo achakole mereme yaya kono ndukie kago kole mereme yaya to bagenda ne merobeli yoko en marembe so in the meantime gendo to gokora no kobe ko marembe na kobwatera ne family ya stoko nyara bali beruete baba babwatisi oye gwete ngano mosiga ya kaba ganya bako mochando yokore ndukie gendo to gokora tigatore ndo bogima bwa abantu bali mo so go jakera bono mbakenga kiye karabe bangire bakolire dituko bakwe banga bakole na motoke njere kamine yatabwati yo mochanda kokoro mo dingane elyo moroje ndiri kokoro botuko toigwana ne botuko ndiri kokoro botuko yago jamugaso akore mereme yo moshudie kero monda isane kenge mereme yarire togendera ko ni marembe sawa so korbono mpakenga kiye yo konyore family ye bangire be mambiende momanyigwe
egere yebange kore daktari arangariwe moja mushuhudie sawa sawa. Ngana nabe kabu nana neli ngana jibese diabara ngana ya kabere tobe patient mpake familia nyore bese yo yebange erore na kie kwe choka paka ni beya kono ndukie etoke ekore ke mire ki ali sobo inwege ndo yo kango basaba no ko baba tegereru litukeri moje mushudie ngama ngana ayale mu kwata ne family twani male mu talibo ora baro sekyo akabako ko moy sonkora anja to tegerane akabako ko moy sonkora anja to tegerane abantu bale maiga babwata amaswali nabange sana toigwana ine buya amaswali ya yonsi tojakeri mase linde ndogokora engane muamu ije narangerio mukutano oyo toigwana ine buya mukutano oyo igona nyora moikira mwesi ipi nabasebite nona iga tukwane bona ayekora ataka amaswali yawe chiko mukutano okuboria amaswali asoyo ona na korire na maswali teyo engana yoka neyemo Janto muswati ugatoroseria mamuri kone ngitia kama singi kone chiko tomeki woto minyoki monya gitari na tokonya rusiki ndiba begetenzi Moro ato nyali. Sawa, next. Thank you. Monya kireke thank you. Asa Marieta next Bembe. Niga tuichane ta senge cho musibatu ya bire ka kwirwanirira asiri asara bya byo korosia mamuri. Imambia ya maniga ringa korosia mamuri ingitia ya mega chicha. Esa korosia mamuri ko ka kujita gaswa kubimba makoko. Wagubuna asade kuri ya makoko akairu nyagitari. Ekero akora matukabira agasira naende kero tobute ta matanga igere chinsa isato igachirige chinsa nyiche abutuko no omwana oye arosete akaenda gwetora sinini okonyoreti enyiti naende mwamu yeringana ne tiborere aigara ere tukanyetwe anene abagaka bekenyoromba chiete korigere bakanyoranga chingitie chine mesira bane tukanyete omanyagitari bwe kienyechi achiche egere nabai gite goikerana mosento rusie binte binse nabanyanga na barobonyo ale bagwancha basaba mabera agekogera mosebanganya agekogera kenyore kegechi sawa next Acha redo mo katoto